ka vel hi na ca a za ko timi thlarau nih a kan fianter ning tein chim khawh ka rak i zuam ṭhiamṭhiam lai. Bible rel ka duhmi cu kan tlangtar kha a si ko. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah porhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chiah i cu hling Satan lamkaltu cu porhlaw in ka um sual nakhnga lo a ka dawntu dingah a hman. Hi kong ah hin voi thum thliam ah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hi na ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawh le harnak le hremnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan hnulei ah ka chimmi chungah tlawmpal ka chim ta lomi pakhat cu ka chim rua maw zeitin dik. Zeicahtiah hi kong ah hin vei thim thluahmah Bawipa sinah thla ka cam i ka lakpiak ko tiah ka nawl ti hi a si. I Paul hi thla a cam. Voi zeizat dah a cam ti ahcun voi thum a cam. I a thlacamnak a lehnak hi a duhmi cu a si lo. Asinain Paul hi a thlacam lehnak aa fiang. Bawipa nih a lehmi a thlacam a fiang. Thlacam hi kan harnak phisin ding lawngah kan cam ahcun Pathian le kan karlak ah a kan fianter kho tawn lo. Sihmanhsehlaw thla kan camnak nih hin kan harnak tete zeitin a kan phisin lai, zeitin a um lai ti a kan fiantertu hi thlacamnak a si. Na thlacam ning bantukin na hmuh khawh, na hmu lo kho men nain na cu na thlacam in na cung a tlungmi kha zei ruang dah si zeidah ka tuah lai ti an fiantertu cu thlacamnak a si. Cucu Paul hi a fianmi kha si. Kan thlacam a kan leh lo ee tiah kan timi hi kanmah kan fian lo bia, thlarau nih a kan fianter lo bia hi a si tawn. I hika zawn ah hin Paul nih ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a timi bia hi hi a ṭhawnnak hi taksa ṭhawnnak a si lo. Taksa ṭhawn hi thlarau he cu aa ralkah cu. Taksa ṭhawn hi taksa fim hi thlarau he cu aa ralkah. Ṭhawn a timi hi zeidah a ṭhawng? Pathian nih a umpinak ah a ṭhawng i cu Pathian ṭhawnnak cu amah sinnak chungin a lang. Cu a langh tikah zeidah a cang tiah cun Pathian sunparnak hnga ding caah a rak si. Amah Paul cu a der, Bawipa a ṭhawng, Thlarau a ṭhawng ti kha langhtertu kha a si timi kha pahnihnak ah vung fianter colh ka duh. Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh khawh nakhnga ka derthawmnak ah hin kaa porhlaw ti. Porhlawt timi hi Baibal nih a duh lo. I porhlaw hlah u ti. Bawipa tuahmi tu khi porhlaw u ti. Asinain Paul cu kaa porhlaw ti. Le zei ruang dah Paul hi zeidah zeidah Paul hi aa porhlaw ti ahcun Pathian nih a umpinak chung a hmuhmi tu kha aa porhlaw tu kha si. Amah Paul ṭhawnnak tu kha si loin Pathian nih a umpi a chungah rian a ṭuan i a mit bak a hmu i a nunnak nih a tepmi kha aa porhlaw. Cucu Pathian nih Pathian a cu porhlawnak cu zei in ding dah Pathian a hmuh tiah cu a sunparnak hnga ding caah a hmuh caah Pathian lung a tling. Cucu taksa le thlarau hi hi Bible ca cang kan rel tikah kan zoh tikah hin taksa le thlarau lei kap a kap hnih in kan zoh lo ahcun a fian a har ngaimi khi a si. E, asinain Pathian hi zeitik hmanh ah kan ṭhawnnak bochan i rianṭuan aa tim balmi a si lo. Pathian hi zeitik hmanh ah minu ṭhawnnak bochan in a ṭhawnnak langhter aa tim bal lo. Kanmah hmang in a ṭhawnnak langhter aa tim zungzal tu Pathian si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan derthawmnak cungah a ṭhawnnak langhter a duhtu Pathian a si i teimak hi a ṭha ko. Teimak timi hi na kan thazaang in teimak, na fimnak in teimak, na chawva in teimak hi a ṭha ko. Asinain taksa in teimak hi Pathian nih a kan relpiak lo. Na ti kho lo in teimak len hlah. Nangmah tu kha der i zuam ko. Pathian ṭhawnnak a lang lai. Pathian thlarau ṭhawnnak kan cung rian ṭuan seh ti na duh ahcun mah thazaang i ṭan hi thlarau thazaang dertertu a rak si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Asinain minung kan lungput ah hin derthawm hi santlai lo ah kan i ruah. A poi taktakmi a si. Cucu Pathian taksa le thlarau an i ralkah tuknak cu cucu a si. Na ruahnak a ṭha tuk, ka ruahnak ṭha tuk. Mi hmaika ka tlawn kan len tikah santlai lo tuk ti an ka hmuh lai timi aho paoh nih kan duh tawn lo tiah te kan mah tuk. Kan si le ning lo pi hna in kan i zuam tuk. Khakha taksa lei cun a hmual a va nei ko lai bu ah thlarau lei cun kan rak sung tuk kha a si. Kan rak sung tuk kha a si. La khakha a si. Zeihmanh cuti cun Bible zong nih kan cawnpiakmi cu kan sual ti i hngalh hi khamhnak hmual a si cu. Na sual naa theih ahcun khamhnak fual cun hiti hi an chim. Grace is gift an ti. Zangfahnak cu laksawng a si an ti. Cun an ti ṭham cu grace is strength an ti. Grace cu zangfahnak cu a lak in hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw cu grace cu a zangfahnak cu na co thiam taktak ahcun na ṭhawnnak nganpi a si ti. Cucu na grace a zangfahnak nih khan a kan ṭhawnter kha si. Lakha kha a si. Derthawm ka si ti i hngalh lo lawng si loin kan i hngalh ko bu zongah kan chim duh lonak nihin kan nun a ṭhawnter i Pathian thlarau kan nun ṭhawnnak tampi a donh. Na lungthin zong a donh. Pathian kha Pathian le Jesuh an i pehtlaihnak te kha derthawmnak kong ah tahchunhnak Pathian bia in vung fianter ka duh. E Jesuh Khrih he a bia ah Filipi 2:7 ah Jesuh Pathian sinak kha a ngei zungzalmi si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha awk a rel lo. Amah lungtho tein teitu in cu vialte kha a hlawt dih. Lungtho tein a hlawt dih. Zei ruang dah hlawt? Pathian Pathian nih minung caah amah kha zalon tein a hman khawh nakhnga amah sinak a hlawt. Amah sinak a hlawt tikah ahodah a cawl tiah cu Pathian a cawl. Cucaah cu amah sinak vialte a hlawt, lungtho tein a hlawt. Minung bantuk aa cang minung minung mui aa lang. Mi toi ah aa dor ngeihnak tiang a zul. Vailam cung thihnak tiang hi ruangah hin cunglei a san biknak hmun ah khin Pathian nih a cawimi vialte lai mi. Cu tikah hihi kan rel kan zoh tikah Jesuh Khrih sining cang hi amah Pathian sinak khan um peng sehlaw Pathian sunparnak kanmah minung sinak in Pathian nih kan caah rian a ṭuan kho lai lo. Lakhat lei kam ah sal sinak aa lak i a sinak vialte a hlawn tikah Pathian kha a cungah zalong tein rian a ṭuan i cu rian a ṭuannak cu minung kan khamhnak tam a tlintertu Pathian thil tinak a langhtertu a si pinah a donghnak ahcun amah cawisangnak aa rak tla. Taksa lei i kan der kan thi ahhin thlarau rian a ṭuan i Pathian hmaika ah hlorh kan rak si. Taksa lei ah kan ṭhawn tuk ahhin thlarau lei kan tla i taksa lei na ṭhan zongah Pathian hmaika a der tuk mi ah na cang. Cucu nihin ah aa ralkah ngaimi thlarau lei taksa nunnak kan hmuh khawhmi a si. Chim duhmi cu tahchunhnak ah na sam naa meh tikah kan fale nih sam kan kan meh tikah amah duh duh in a um i cawl peng ahcun kan lu aa dawh kho lo. Sihmanhsehlaw sam meh kha ṭha tein sam a kan mettu nih A meh duh ning tein a sining tein kan lu kan chiah cu kan i dawh. Aa dawh. Cu bantukin nawncek tlak in zuk suaitu hmanthlak suaitu tete khi a hak lio caan ahcun ṭha tein sui kho lo i a hak ahcun cucaah ti an toih lengmang nem tein duh paoh tuah khawh ding an tuah bantukin Pathian hmaika ah hin na sinak ka sinak a derthawm lo poah ahcun thlarau hi kan sinah tagu timi ṭhawnnak a lang kho lo. Cucaah cun na derthawm a hau hrimhrim. Cucu na derthawmnak tuan Pathian sunparnak a lang. Timi kha vun chim vun langhter ka duh. Paul zong nih hin a donghnak ah Paul nih a chimmi cu hnawm A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna aa bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin in ka ngei. Nan ngaih tikah zaangfahnak tein taksa thlarau lei kap te khan rak ka ngaih piak u ti kha kan duh piak ngai hna. Paul bia te zong zarkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei ah Israel mi a taksa lei ah a lar khawh ni, a ṭhawn khawh ni, a ngan khawh ni, zapi lakah cungcuan, cungcuang a si khawh ning kha Paul nih aa thei tuk. Aa thei maw? Aa thei tuk. Mi hrut a si lo. A sining a thei tuk. Zeicahtiah kum sau tuk ak nun chan chung chan cheu vialte taksa in a rak nung. A rak i porhlaw ve taksa lei ah. Zeicahtiah a sining nih a pek cu. Na sining i tuak mu. A sining nih a pek cu. Thlarau lei i ka nunnak chungah dagu timi nun ser a si khawh nak hnga ding caah hi na nun chungah hin thlarau zalon tein a cawl hau cu. A cawl khawh nak hnga ding caah cun nangmah teimaknak hmang kha duh bal lo. Empathy yourself. Empathy yourself. Na nunnak kha lawnter. Cu lo lawngah Pathian rian a ṭuan. Cucu Paul nih ka derthawmnak hi ka ṭhawn a si tiah a tinak a si. Le zeitin a vun ti cu Paul nunnak cu hika a fiang tukmi amah nun kha a hung phuang ve cu. Benjamin phun Hebrew mi thiang ka si. Ka si ti bak a si taktak cu. Phethu lo te a si taktak. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si. Farasi cu zeidah an si? Nawlbia tling zul kho mi, mithiang bak, mi hmasa bak, fongda i ti khomi dirhmun ah cu pa cu a dir. Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah rel khawh mi hna cu Khrih rungah sung ah ka rel dih hna. Ka rak sung tuk kha ka rak timi vialte kha kaa miak tuk rua ka rak timi kha Pathian zaangfahnak ṭhawnnak hmuh khawh nak ding caah cun a sung tukmi Pathian hmaika ka rak si kha ka rak thei lo ee. Ka lenglei ka chim lo ka chim lo zong ka chung te ahcun miphun thiang a nganmi ti ti kha ka rak i zung. Sihmanhsehlaw cu thi vialte ka rel. Cu lawng cu si a si lo, a dang vialte zong kha sung cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nak a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalh ruang ah cun sung cikcek ka rel hna. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruang ah cun zeizong vialte ka hlawt dih hna, an dihlak in hnawmtam ah ka rel hna. Hnawmtam cu zeidah a si? Bin ah kan hlawtmi khi. Lak ṭhan ti lo ding kan hlawtmi khi. Hman ṭha ti lo in kan hlawtmi khi. Cucaah Paul nih zeidah a fian? Taksa lei nun, ṭhawnnak hna, teimaknak hna, fimnak hna hi cu Pathian thlarau rianṭuannak ding ah cun hnawmtam tuk in si ee. Hnawmtam tuk an si. Zei rel ding khi pakam um lo. Kha cui thlai ve tuah. Bawipa nih na rianṭuannak a nunnak chungah thlarau ṭhawnnak dago na duh ve ka duh ve ko bu ah a si khawh ti lo a si khawh lo lengmang mi hi ka nunnak chungah zalon tein thlarau rianṭuannak hmunhma kan pek lo caah a si. Minung kan ṭhawnnak a der a hau. Pathian dernak a ṭhawn a hau. Cucu minung kan sinak thlarau minung hna nih kan herh tukmi a si. Chim duhmi cu Pathian a ṭhawn khawh nakhnga kanmah kan der a herh i minung ṭhawnnak a der lawngah Pathian ṭhawnnak kha na nunnak chungah a hung lang lawng a si lo. Mi vialte zong nih na nun hmang in Pathian ṭhawnnak a lang ti an i thei lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na mit nih a hmuhmi paoh a sunparnak hnga ding caah na hna nih a theimi paohpaoh Bawipa aw lawng a si lai. Na cawlcanghnak vialte ah Bawipa sunparnak na nun hmang in mi vialte nih an hmuh khawh lai. Job pakhat pakhat chungah vun langhter ka duh Job nun kong. Job hi eh sila Jonah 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 hi kan Bible cauk chungah page pahnih faite lawng a si cu. Catlap number pahnih faite lawng a si nain a pakhat hmanh hlawt awk tlak lo tlak tlak ding pakhat um lo amah voi tam nawn te ka rel. Jonah hi. Cu ah pakhatnak ah zeidah kan hmuh tiah cun Bawipa bia cu Amittai fapa Jonah sinah a phan te. Ka lung ah zeidah hung chuak? Pathian Bawipa bia cu Jonah sinah a phan. A chim a ti lo. A chim a ti lo. Profet hmang in a chim ti si lo. A va ṭhang ti si lo. A phan ti si. Oh, Jonah sinah Pathian bia a phan. Kannih sinah dah a phan maw? Pathian hi a bia a aw in kan sinah a phak lo zongah zeitin a kan phak? A thluachuan a kan phak. A thil ti khawhnak a kan phak. Thilri in a kan phak. Ngandamnak in a kan phak. Fimnak in a kan phak. Zeihmanh chambaunak nei lo ko in kan nunnak chung Bawipa nih a kan phak. Na hmuh le hmuh lo lawng si. Na hmuh le hmuh lo lawng si. Na zohmi kha a sangpi na zoh ko nain na pongkam a Bawipa nih na sin Bawipa a phakmi a phanmi kha na thei lo lawng a si. A tam tuk chim. Cucaah tu ni tan ah Bawipa nih a kan theitermi Jonah fapa Jonah a mithiam Jonah sinah Bawipa a phan Bawipa bia a phan timi hi tuzan lei chan zong hin Bawipa na sinah a zungzal le a phak kha thei khawh i zuam. A aw lawng ngai hlah. Na mit zong in hmuh khawh i zuam. Na hna zong thei khawh zong na kut zong thei khawh i zuam. Bawipa cu na sinah a zungzal a phan dah kaw. Nineveh khua pia va kal tuah atu ah va kal law ṭhat lonak ah khan a cerh in a ka cerh. Cu cu chim ka duh ngai ka chim lai lo tiah sihmanhsehlaw Jonah cu Bawipa sinah zam awkah khan Tas khua lei tu ah a ra. Bawipa sinah a zam. Bawipa sinah zam timi hi Jonah kha zeidah zam hmasa? A zam hmasami cu Bawipa sinah a zam hmasami cu a thinlung eh a pum a si lo a thinlung a si. A thinlung si. Bawipa sinin kan thinlung zam hi kan nunnak zam hi ṭih a nung tuk. A nunnak a sinak a zam hnu ah a pum nih a zulh. Zeidah zeitin ah a zam? Bawipa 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 bia a sinah a phanmi bia kha a zum lo. A tuah duh lo. Zei ah rel lo. Bawipa bia si ti a thei lo. A thei a thei lo sila a thei tuk. Nai zul ding aa tim lo. Aa tim lo hmasami kha ahodah si? A lun a thinlung a si. A thinlung nih biachahnak a tuah bak in zeidah tuah a pum i kal chih. Tuzan lei caan ah hin na sinah a rami Bawipa bia Bawipa sinak kan thei lo zei ah kan rel lo bak khin zeidah a hmuh cham cawk kan pum nih a zulh colh. Ti a nung tuk hi. Khuaruahhar ding a rak si lo. A bia kan thei maw kan thei ko. Kan hmu maw kan hmu ko. Asinain zei ruang na Bawipa sunparnak kan sinah a lang kho lo. Zeicahdah Bawipa ṭhatnak hi kan chim kho ve lo. Zeicahdah Bawipa sinah lawmnak bia kan chim kho lo lo. Zeicahdah kan tha a der tuk tiah kan mah le kanmah kan i ruah zungzal. Ahohmanh an si lo, nangmah na si. Bawipa zong a si fawn lo. Bawipa cu na sinah hin cat lo bang lo na an chim peng. Sina na ngai lo. A aw na thei fawn lo. A thluachuah na hmu lo. Na hmuh zongah na lungthin chaw rian tuah chih naa tim lo ka tim lo cu. A zam. Bawipa sinah zam hi ṭih a nung tuk. Bawipa sin a thinlung a zang a pum a zam bak in amah lawng si ti lo. Lawng chungmi vialte an rei thei dih. Lawng chungmi vialte an rei thei dih. Cucu hika hi Paul nih eh eh Jonah nih a ti rihmi cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih a phak khawh lonak ti cu ruahṭi tuah seh. Jonah hi Bawipa nih a phak khawh lonak ah zam aa timmi a si. Nineveh khua Bawipa kal tiah a ruah. A ruah kho me. Hi ca te hika le kal ca Bawipa a ra lai lo Tarsis lei cu Nineveh khua lei tu kha Bawipa kal lai tiah a ruah. Bawipa sinah hum han zam khawh si lo. An na zam kho lo lawng a si lo Bawipa nih an dawt tuk caah an dawi peng. Na thei lo lawng a si. Harnak zong Bawipa nih an au ko lai. Lawmnak zong an au ko lai. Vanchiatnak zong an au ko lai. Na theih le theih lo lawng si. Bawipa sinah hohmanh zam khawh kan si lo. Tarsis khua a zam ko ah Bawipa nih a dawi bak. A van a ṭha tuk. Bawipa han i tong ṭhan. Ka fak taktak ve. Zeitin an i tawn kha an i tawn. Cu tikah hika zawn ah vun chim langhter ka duhmi cu Bawipa nih thlichia a hranter ciammam i rili til le cu san tuk caah lawng cu kuai dik nih aa zal. Lawng congtu pawl nih an thin a phang i Pathian sin cu thla an cam. Cu lawng kha cu lawng kha zanter deuh ah thil kha an hlonh hna ti. Na rei a theih tuk tikah khan thil tam tuk na sung ka sung. Na chungkhar zong an sung, na fale zong an sung. A herh lomi pi kha mi zong kan puh hna. Lawng chung thil an hlonh bantukin zeitin a si hnga ti lawng chung thil tu kha an kawl i an hlonh. A va pam khawh nih an lawng thil vialte kha a si lo ka ka. An sung cikcek. Zaang deuh si an ti minung ruahnak a si. Nihin ah hin mu na nunnak chungah khua dei khawh ti lo ding in lungretheihnak sivangnak na neih tikah khoika hmanh kawl duh hlah. Na thil zong kha hlawn duh hlah. Aho zong kha va mawchiat len hlah. Nangmah na si. Keimah ka si. Keimah tu hi bia i hal i Pathian nih a kan duh. Jonah a palinak ah vun chim ka duhmi cu Jonah hi thu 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 thluahmah in aa hngilh ti. Thu thluahmah in aa hngilh ti. Mirang ahcun asleep a ti. Asleep timi hi cacang ah tam nawn te ka zoh tikah a ṭha lei lawnglawng Jesuh nih aa hngilh tiah cu a tho ṭhan lai tinak kha a langhter. Hi zong hi Jonah zong hi aa hngilh. Le kan Lai Bible nih a langhternak cu thu thluahmah in aa hngilh. Zeihmanh a thei lo. Thei lo kun aa hngilh. A ṭhang aa ṭhang te lai maw aa ṭhang ko lai. Asinain atu cu aa hngilh. Zeidah a langhter tiah cun Thlarau lei kap in kan zoh tikah zeidah langhter ti ahcun nihin ah na chungkhar ah nangmah nun ni ah a rawk cang lai ti thei lo na hngilh ko ko mi kha ṭihnung tuk. Kan lo cang lai timi thei lo i hngilh kha ṭihnung tuk. Na kalnak ah ṭih a nung tuk ko ti ai hngalhter kho lo tu kha khuamui Satan a rak si. Na thei lo kar ah caan sau tuk na tlau i lam hlapi na tlau. Nan thi lai. Kan thi cang lai. Ti le na tho. Sinain zei ruang dah naa hngilh kho? Zei ruang dah naa hngilh khawh? Zei ruang dah na tuak lo? Cacu nih hin ah hin Jonah thu thluahmah thu thluahmah i aa hngilhnak nih khan a vun langhtermi a si. Mi vial zong nih an lau. An lau thla an cam. Nangmah tu cu hnangam tein hnangam i hnangam na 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 kan hna zong a ngam hlei lo kho men. Mi tampi cu khuabil ah an zuang. Mi tampi cu thla an cam. Mi tampi cu Pathian bia ngaih ah an zuan an zuan lio ah nang cu hnangam te naa hngilh. Lawng chungmi vialte thla an cam. Sihmanhsehlaw Jonah a hni thluahmah a hngilh. Hngilh timi cu zeihmanh thih ṭung lo i i hngilh. Zeihmanh thei lo harnak an tawn kha thei lo, pil cuahmah lai kha thei lo mi, mi vialte aulen kha a thei lo. Aa hngilh. Aa hngilh hnu ah khan Jonah an va ṭhangh. Zeicahdah naa hngilh? An hngilh chom. Hngilh chom hi a tlai tuk cang. Crusade tu hi a tlai tuk cang. Pathian bia ṭhang te hi a tlai tuk cang. Kha karlak chungah khan na nun zeidah lo lai ti hman kan thei kho lo. A ṭhang maw? A ṭhang. Zeidah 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 a cang? Ziah. Hi tluk i kan har hi thlacam ve na Pathian se thlacam tuah zei ruang dah si tiah Jonah kha an hal tikah Jonah a vun i thei Jonah aa thei Jonah aa thei cu aa thei tlawmpal zong ahcun khi Jonah a nunnak chungah khan a sinak chungah khan kha vialte thil a hung cangmi thil a ruah ṭhan lengmang tikah keimah ka si ti kha Jonah nih hin a hung i fiang. A fian tikah a fian tikah hi vialte minung an ṭhat khawh nakhnga a nun khawh nakhnga ding caah zeidah ka tuah a hau timi zong a fian chih. Zeitin a hung fian chih tiah cun ka thi a hau ti. Ka thi a hau ti. Thi ding tlak tiang bakin Bawipa hmaika ka sual cang caah ka pum zong in ka thi a hau i nan ka hlawt lo ahcun hi a dai kho lai lo ti. Jonah a sinak vialte tha a si hnu an luat. Jonah a sinak vialte a der ṭhawm taktak hnu ah lawng an luat. Pakhat hmanh tang lo kun a thi hnu ah lawng an luat. Nihin tu caan ah hin Pathian thlarau ṭhawnnak na chungah a lang i a sunparnak na nunnak cang a lang khawhnak hnga ding caah na duh tukmi kha na thihter ve. Aha. Khaini hna kha na thihter ve zalon tein Bawipa na nun khaini kong he a chim lengmang rak ka ti hlah. Khaini zong kha thlarau lei thazaang a derter tuk a si kha. Porhlawtnak zong hi thlarau ṭhawnnak langhter khotu a si lo. Zudin zong hi molhnak a si. Zeidah molh? Thlarau lei na molh. Taksa lei in kan va fim zong ah thlarau lei molh hi ṭih a nung tuk. Na duh bikmi na hlonh hau. Ka nupi nih ka ṭih zungzal seh tiah na timi zong na thiter bak a hau. Ka vapa nih ka ṭih seh tiah na ti na ṭihter a hau. Chaw le va na duh tuk i zingzan in na thawh i Bawipa sin na thlacam nak na tha a dirmi zong na thiter dih hau. Na tha dih hau. Cu lo ahcun lawng chungmi na chungkhar vialte an thi cang lai. Cu lo ahcun na lawng chungmi Khrihfabu a thi lai. Khrihfabu thi lai. Cu lo ahcun na nunnak chungah Pathian sunparnak a lang khawh nakhnga thlarau mithi na si peng lai. Thlarau lei thi cu khuahmuh ti lonak khuamui lakah khuasak a si. Cucaah Paul nih cucu nihin ah hin siherh taktak in a nunnak chung a hmuh ciami thil in cawnpiak a kan duh i a kan cawnpiak ro ṭha taktak a kan pek. Cucaah cun Paul nih a chim a chim bantukin Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh khawh nakhnga Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ko ti a kan hngalter kho lo tu cu kanmah ṭhawnnak a si. Kanmah fimnak a si. Kanmah dawhnak hi a si. Kanmah kan neimi kan thilri hi a si. Kan i porhlawt na duhnak thinlung hi a si. Sihmanhsehlaw Khrih ṭhawnnak a ka huhphenh ti kha ka hngalh khawh nakhnga kha vialte pakhat hmanh a tan lo hnu ah Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh timi cu zeitik caan poah chim khawh zungzal ding in Paul a nunnak a kha a khat in a khat. Cucaah Filipi chungah rel hmanh u nan relmi seh. Zei bantuk dirhmun ka phak zongah a nun zia ka thiam tuk cang. Zeihmanh a hrawh kho ti lo nun ka nei ti. Cacu nihin ah hin Paul nih a kan forh duhmi a si i Pathian kan sinah a um i kanmah kan nunnak a derthawm ah hin Pathian ṭhawnnak a langhnak a si caah ka derthawm tikah hin Pathian ṭhawnnak a langh khawh nakhnga nihin tu caan ah khamhnak fiang ko cun thlarau zong na nei ko cu thlarau a ṭhawn khawh ding na duh taktak i Pathian he pehtlaih daihnak tlamtling bak ngeih na duh a si ahcun na minung sinak kha nifate thah i zuam. Na ṭan tuknak kha relax tuah i zuam. Cawl tuk hlah. Bawipa tu kha hngak. Direct bakin Bawipa nih a sunparnak ding caah na nun a hmang colh lai i cu ahcun zeitin na chim khawh ve lai? Ka derthawm tikah hei pei ka ṭhawn hi a rak si hi tiah na ti lai i ṭihnak na nei ti lai lo. A zaangfahnak hi ṭhawnnak a chuahtertu a si. A theitu kan zate Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.